Bayramdır ben kızımdan ayrıyım. 23 bayram ne demek yani? 11 yıldır ben kızımdan ayrıyım. O 23 bayramdır şeymasız bayram geçiriyorum. Ama 23 ki bayramdır hiç bayramım yok ki, seyranım yok. Benim için hep bir ruh geçiyor. Kara bayramım vardı. Ben şeymasız ne bayram günümüz var, ne seyranlarımız var. Gecemiz yok, gündüzümüz yok. Bizim yediğimiz ekmek de bu sırtımızdan geçiyor. Ben artık dayanamıyorum. Dayanacak gücüm kalmadı. Evlat acısı çok zor. Rabbim kimseye evladıyla sınamasın. Rabbim bizim hakkımızı bırakmasın. Biz hakkımızı olan sadece evlatlarımızı istiyoruz. Canımız ciğerimizi HDP'den PKK'dan istiyoruz. Ama bizim hakkımız yoktur. Hiç hakkımız yoktur. Bu Avrupa İnsan Hakları her gün Selahattin Demirtaş için konuşuyor. Bizim anneler ve babalar olarak bizim hakkımız yoktur. Bizi niye görmüyorlar? Bizi niye doymuyorlar? Selahattin Demirtaş'ın özgürlüğünü istiyorlar. Onun bırakmasını istiyorlar. Avrupa İnsan Hakları'nı burada seslenmek istiyorum. Artık bu anneleri, bu babaları da görsünler. Bunların evlatları dağda indirsinler. Artık bu anneler, bu babalar artık ağlamasınlar. Ez kurê xwe ji HDP dixwazim, PKK dixwazim. Ew hewt kite sala kurê me wan da kirîne. Ez kurê xwe dixwazim. Em çi tişt ji wan naxwazin, sadece em ewladê xwe dixwazin. Ewladê me ji me xwe patmiş kirîne. Bêyîne seyê çi li çiya. Em jî bedeyê xwe mehkûm kirîne. Em ewladê xwe dixwazin, em bexkê xwe dixwazin. Çi heqê wan heye wê zulmê li me dike. Ez ewladê xwe ji wan dixwazim. Kurê me bila bînin dane min. Çi heqê wan li gel min nîne. Ma heqê wan gel me heye kurê me bêne seyê çi li çiya mehkûm kirine, ez jî bedeyê xwe mehkûm kirime. Rabbi inşallah qebîl neke bû wê zulmê. Rabbi bû wê zulmê qebîl neke inşallah. Marmara Üniversite dixwend İstanbulê da. Rê terciha xwe doktor re dabû. Tekrar got bime avukat. Wê derê HDP kurê min xapandiye biriye. Kurê min çûye kincê qatîla xwe kiriye. Ser taş toprağê radizê, ser tîkena radizê. Kurê HDP jî ser sirtê zarê min, ser sirtê zarê me, ser sirtê kurê min. Xwe re dixûnin, dünya çarpinde digerin. HDP xwe re ser sirtê me meclisê daye. Zarê xelkê difiroşin. Çocuk katiline. Cumhuriyetin Kürtüyüm. Sizin gibi Amerikan, İsrail'in uşağı değilim, köpeği değilim. Gidin Amerikan, İsrail'e köpeklik yapın.